National Police, amente man pa lang apo iti sa Adenmet, ti probinsya tayo nga Ilocos Norte, babayan na apo iti police reports ni Idol Dennis Gabriel Alipio. Kumusta iti nagpatnag? 24 oras iti bukod tayo nga lugar. Adaba digiti nakana nga pasamak, amen tayon apo manipod iti PNP ni Idol Dennis Gabriel Alipio. IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Good morning, Idol Dennis, please come in. Yes, imbaga bigat Idol Bernard may samanen nga lalaki, a wanted person ti Balegi nga tilis babaen ti Bileg iti warrant of arrest. Ti akusado nga agtawan ti 53 single agdindeg iti barangay 40 Balatong nga Lawag City iti natili babaen ti warrant of arrest ni Procat manipod iti RTC branch iti Batak, Ilocos Norte, babaen kini pusading judge sa Felix Salvador. Ti akusado kitso sa iti kasong acts of lasciviousness. Hey. Kadi rekomendaran dito iti 40,000 pesos as temporary liberty Idol Bernard. Kuna ti PNP handler gatang ni serbi ti warrant of arrest gabutalisto iti panakatundunda babamet lang itulong dagitay kakabagyan makamam mo kaya doon nakamatatang akusado. Sakbay nga subli iti Cortes nga nagtuodan ti warrant of arrest na naidalan pa lang na iti medical examination iti provincial hospital. Iti sabali pa nga bangir adan iti update na din napasamak na nga bypass operation iti laing nga Calabes babaen iti panakaiway iti bypass operation iti iliti Sarat Ilocos Norte ket nagpostibo iti drug test tinadakamat at nga suspect Idol Bernard. Sigon iti PNP Sino di Jai? Iti suspect ni Marvin Miguel nga agtawan di 28 nga barangay 17 San Felipe Sarat Ilocos Norte iti nakalaanda iti inem nga Hichild transparent plastic sachet nga naglaon ti mapagrup nga Cebu Idol Bernard nga sumurok kumurang 2 gramo nga agbalor ti 13,600 pesos iti market value iti naalaking kuha nga ebidensya. Baga ni Police Captain Caster Arellano hepe ti PNP Sarat bunga detoy iti intel operation iti police station nga invite nga drug bypass operation ket dagdagos ti apnay pinana iti reklamo kontra iti panaglabsing ti RA 165 when a comprehensive dangerous drugs act of 2002 may bilang street level individual tinadakamat na patang suspect babaen ti panagmonitor iti PNP police station iti Ili Sarat Ilocos Norte. Posible po na ti PNP nga adundok ba dagiti matimbog da gaputa man narimante pa ng palpalumda dado pang impormasyon nga maawat da pasak ng palang ti panagwar si droga iti Ili Sarat Ilocos Norte. Nako. Iti nag Idol Bernard awan iti Nemaldit iti Police Journal kadagdag do pa nga klase iti krimen manasid lang no matamdama baka late lang as of now awan pa iti nangtatang ng impormasyon nga simrek manipod ti INTPO italas od iti 24 oras. Damag pa lang manipod ti kwarpo ti Pulisya Idol Dennis Gabriel Alipio tatak RMN. Thank you, Idol Dennis. Ti report manipod pa lang iti Philippine National Police.